TTAADC habangni CEM Purno Chandra Jamatia tei MLA Paul Langsuni chubachu bai Matarbari o cherok twi lomwi birmano khlaijak. Obo hai nukhung khung 45 no chubachu khlaikha Matarbari amchaini Tipra Mothani adongrok. Kaini bumung tamo hwnba? Chwng tini oroni bo Matarbari Bidhan Sabha ni wngwi, Gamari ADC base, Gamari ADC base ni oro kaisa Gankhira. O Gankhira kami o tini chwng kaisa kaisa Bai Madhu Jamatia ni nogo. Chwng nukha oroni bo thangnai o, watwi rup rup khe phaimani bagwi. Tini oro Tiksing kami o, emon tei sajaknai kok kwrwi kha. Nini nok huk khung kwrwi baiwi boibo pai pai kha. Hwnkhe chwng tini bo oroni bo je nukmani borokni tongthai chathai, borokni chamung nungmung tangsinai mohai behal obostha. Naki ba nok de tang tisa sinai, naki ba nije chajaknai khorai khe de abo jual sinai. Omo hai khe borokni je Tiksing songni je thangnai watwi rup rup khe phaiwi twi tormani, omo hai khe borokni behal nukjak tongkha. Haini bagwi chwng chini Rajya Sarkar no chwng abono kaisa kobokmung narwgo. Tiksing kami no daiti daiti immediately, nini Rajya Sarkar ni jeta tosil, chini Maharani tosil, abono daiti daiti inquiry khaigwi bo poribar o bwswk bo khoti wngkha, abono daiti daiti inquiry khaigwi sothik verification khaigwi borokno daiti daiti borokni je nok huk khoti wngmano, khoti puron rwni wngthung. Hwnkhe tei sudu khoti puron ya, apatoto je borokno nok huk tangwi, borokno apatoto family chaloknani porjonto wngya sak, borokno kaisa sorkari babe kaisa ri rwani bebostha wngthung. Hai hwnwi chwng tini Rajya Sarkar ni thani o kaisa request khaio. Hwnkhe chwng oroni baino swngnai, sorkar rokni torof theke oroni o nok huk tangjakmani bagwi kono rang puisa rokni, mai mai khe rwnai, bo hai rok kono government rokni borok rok phaiwi sai kwlangmani tong nugo. Hwnkhe chwng sai mankha tabuk jora twi, kono Rajya Sarkar oroni bo Tiksing kami bo, Gamari ADC village ni wngwi o Tiksing kami bo nok huk tangmani jora twi, tangmani jora twi, tabuk jora twi oroni je nok huk bainai khoti wngnai rok bai, kono tosil ni madhyome verification khaijakya kho. Hwnkhe nok huk omo hai khe rwnai, omo hai khe soknai, omo hai khe kono asas kwrwi kho government ni. Ani bai chwng Rajya Sarkar no daiti daiti chwng bono inquiry khaiwi borokno je wngmani borokno daiti daiti bebostha khainai rwni wngthung hwnwi chwng Rajya Sarkar ni thani o request. Jotono hambai chini sara Tripura ni joto chini Tiprasa nuknai tei chini Tiprasa ni baire no nuknai. Jara tei bono koboknai chwng jara kha riyok tongnai, borokno bo ang ma kobogo. Jehetu borokni omo hai behal obostha no nugwi norok bo kha riyok tongkha hwnkhe borokno chubana wng baithung haini ang joto thani kaisa request khlai rwkha. Moya, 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 moya. Moya. Hambai yapharphio, chwng muitu mango, omo hai osubida somoyo chini leader rok, bishes khlaiwi chini ADC ni CEM tei chini MLA Paul Dangsu Mohasoi, borok oro kaham kheno chubakha, borokni chubamani bisingtwino tini bo chwng kha phiyogwi hai hai teisa borokno chubani phaio, borokno belai khe chini CEM sir bai chini MLA Paul Dangsu no hambai ma yapharo, tei borok bo haino tabuk je chubamani bisingtwi chwng upokar mankha, chwngbo kha tongthogo, teibo bwskango borok yak phologwi chubama kha hwnkhe teibo chwng chajaknai. Ani bagwi tei Matarbari ni YTF rok bo haino long front chini tini jora borok bo nukjagwi samung tang tongo, borokno bo chwng hambai rwbai maya, tei bwskango bo borok teibo samung kaham khainai hwnwi borok uansukjak, tei kisa bo oro phaijak, borok bo samung khai tongo, chwng pal baksa khe Bubagrani ideology nahorwi boni bisingtwino chwng pal baksa khe tak samung khainai tongo. Tei ang koboknai jara omo hai osohai obostha no chuba hin tongnai rok teisa yak phologwi bibinno NGO tongnai rok chuba phaikha hwnkhe norokno bo chwng hambai yapharnai. Nirokno ang onurodh khainai, nirok bo chuba phaijadi. Bwswk sawino ani kokno pairwkha, nai tongnai joto Tripura basino tei waisa khakchangma hambai yapharwi. Tei chwng chubamano kisa sasinai. Tini o chwng chubakha oro 85 poribarno chwng mairung, thok, tei soyabin, tei twi, biscuit, omo hai khe chwng borokno bakkha. Tei chuba muchungnai chini takhuk bukhuk tongkhe norok bo chuba phaijadi hinwi kobogwino ani kokno pairwkha. Jotono khulumkha, joto kaham tongthung, jotono hambai. Hambai. Tini chwng oroni bo Matabari RD block ni wngwi Gamaria ADC village ni tini Gangphira kami o chwng oroni phai sokphaijak. Chini Bubagrani virus wngwi Tipra Mothani oro jara chini tangphang teibo chini sikla bodol. Chwng tini oroni bo Gangphira kamini je lukurok borok thangnai o watwi mar mar khe phaimani bagwi borokni nok huk pura baiwi borok tokoi thangbaikha. Haini bagwi borokni tongjaknai chajaknai belai khe osubida wngkha, omo hai khe nukjak tongkha. Haini bagwi thangnai 23 tarikh o ang nijesono tongmaya chamaya wngwi kha o kono tangsinai borok bo omo hai khaiwi apod bipod wng tongkha hinwi ang nijesono phaiwi aphuru bo phai naiphaikha. Phai naiphaimani pore bo emon obostha wng borok nukha, nok huk yakagwi tini hathai hachugo se borok kharwi ma tongbai se. Tini nok hugo borok tongmani moto omo hai kono poristiti se kwrwikha. Hwnkhe ang tini kha o tongmaya wngwi apatoto aphuru chini CM sir no chini ang loge loge no aphuru phone ma khaikha CM sir no. Sir, omo hai omo hai obostha se wng tongha. Chini Maharani elaka o ang je visit khaimani bisingo sobse chini Gangphira o no serious omo hai wng tongha. Kisa phai naiphaigre si ang CM sir no ma sakha. Hwnkhe belai khe borok chubakha. Hwnkhe borok chubamani bisingtwi chwng oroni bo tangsinai chini sir songno. Chwng oroni bo video camera khaiwi mane sorkarni nini ADC prosason tei rajya sorkar prosason borok kwthalaiwi je mansak borokno chubagra sidi hinwi chwng borokni thani request ma khaijakha. Hwnkhe tabuk chwng abono koinai prosason level songno ba chini jara leadership rokno tini Gangphira hai borok hai serious rokno tabukbo chwng borokno koyek jonano chwng swngnaimani sorkari babe nok huk tangmani bagwi kono bebostha khaijakya kho. Immediately bono prosason level ni theke, mane rajya sorkar ni torof theke borokno nok huk apatoto tang rogwi borokni hai tang samanyo tongjaknai chajaknai phano borokno bebostha khai rwlang thung hinwi chwng rajya sorkar ni thani bo abono chini abedon. Ani bagwi ang joto lukurokno kobokjagwi tini jara kha riyok tongnai chini Tiprasa rok omo hai khe borokni serious somoio jodi jara chukmajak borok chukmanai borok norok bo o jaga o chuba khe belai khe chanai hinwi ang jotoni thani kholomung narwgwi ang kok kisa samano rwma thaka, jotono hambai.